parce que ala kawna babe arana bude be police e fo be inni an da fiddi buri fo ya accu rebe na acce pay koy dano acce pay koy dano na be to e o quartier donc be fetinima jon non wano be mabbe don yeta ka julirde ya ƴetta pade yimbe ya daymo ta famondirta ko kayda wo no wayliti kufne on wonde no wayliti lokon donc be ni ko ya fetinkino be dikkinama si be fetinima andikata don jon ta goto accu habe fetinam interrogation al hawne sahab donc dum wadi haray sahaba min adon sallallahu alaihi wasallam ولذا حرص الصحابة رضي الله عنهم على تحقيق هذه المعاني الجليلة كما جاء عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه كان إذا رأى الشاب قال مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نوسع لكم في المجلس وأن نفهمكم الحديث فإنكم خلوفنا وأهل الحديث بعدنا. وكان يقبل على الشاب فيقول يا ابن أخي إذا شككت في شيء فسلني حتى تستيقن فإنك إن تنصرف على اليقين أحب إلي من أن تنصرف على الشك. هذا يودو صحابة صلى الله عليه وسلم بيدو صحابة بفهمنا دون كون صلى الله عليه وسلم وصيكم في سكا بين بفهمنا دون موجة بتوبتي سكا بين بتديني ببانيتي sabu be suka be stay wallondal fi mabbe ara goto accidaka be mumbe mo kala inna odo ko biddo musiddan ni odo ko kawtal janni mo kala conseil suka be bannita be wajobe en accidi be goto tawile goto gaynata ara gasta ko dum wadi sahaba ben be famuno dum be darani dum aray odo sahaba ya sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya mawbe sahaba be haray bedo be latino kasi be yi suka ben be inay bismillah mon ko onon yo wasi yenela Allah sallallahu alaihi wasallam nela sallallahu alaihi wasallam be wasi kemen fi mon onon suka be maki si me yi on yo men yanyan on ka jonde so ngari yo men werno men banna on takko karama ko be wajoto yo men fami on ma ko jina Allah sallallahu alaihi wasallam konon woni lonto amengo konon woni yimbe rondoto be hadith general sallallahu alaihi wasallam simi yawti ko wadi be lattono be fewta eno suka be na ko anyo biddo siddon sita sikkiti ka hunde ka dina landolan hayana leda konon sa fewtiti sa ari alandi kelan ha ayayta da yanana da fami ha famu selludo siyada ko dum buran landa yata har sikkiti ko yewta kon ka fi dina dum Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an hali be jogina on jiko yo non be do kadi Abdullah ibn Mas'ud belat noke sibe yiso ka be wayno sibe yino suka ben no dabba gandal be wayno bismillah mon ko onon woni bulli hikma ko onon woni lampuji nibaden ko on lannube conci kono berde mon den no heydi yani neddo jangota kany wata sodude piji fewndidi ko sukabe mo gore makko ben sotta kon hale conci makko den no hiddi kono enni berde mon den ko kesse sabu de fami diina kan ko berde kesse jogi don be inni kadi onon kadi woni hulusil buyut hewbe jodagol e cuudi e julirde rayhana kulli qabila ko onon kadi woni urengol kala goro sabu hebugol jangudo e laafi kono kala jangudo sa yimbe no andare mo hittika gorol makko donc hewgol ngol wongol ka cuudi ko waysi neddo jangay o fama o hunjo jinduru makko dum uytoto yono ari kadi Hasan al-Basri rahimahullah odo kadi o wiyayno kanko rahimahullah ya ma'ashar as-sabab iyyakum wat-taswif sawfa af'al o wiya ko onon yo sukaɓe terte innugol mi waɗoyay ɓeni kala ko falɗon wadde ko moƴƴi immane sa fala horude sullo hoora sa fala jangude ƴeftu deftere nden sa fala ekkitade dogingol oto ƴettu kisan yaha ɗaɓɓa ka ekkitoɗa oto sa fala ekkitade dogingol moto immo ekkitoɗa
safala wadde kala meti mo watta imman ta in ko nden wata kala ko wada nden sabu tanji di nay jungo men woni ko jungo Allah subhanahu wa ta'ala karango be fa taswit huwa al-afatu allati ahlakat kaseera min an-nas wala siyama shabab ben innugol mi wade dum halki yimbe hewbe tentini suka jonnore ko on haalde konko fi odo suka yagal fa shabab marhalatun azima jiddan fi hayati al-mar' ينبغي عليه أن يحاسب نفسه فيه وأن يحسن اغتنامها وأن يجاهد نفسه مجاهدة تامة على عدم تفويت خيرها وبركتها مستعينا بالله عز وجل بيني كنت يكون زمان سوكا يغانغال ونكو غوركو ونكو سديدو هرينو هيتي اندر غورندان جولدو jonone do hare no hani de o moƴƴinta toppitagol suka yagal makko ngal fitangal bonirmo ende o tinnoto e hoore makko fi o waawu hoore makko o muñño piiji ɗin ɗi hanade muññede ɗin ko atti e feƴƴirde mo barki suka yagal ngal e moƴƴere suka yagal ngal o wallinora Allah subhanahu wa ta'ala kono noon si neɗɗon wallitori Allah subhanahu wa ta'ala wallen yon gol wari haray e no jeeya e ko wallitorte neɗɗon ittugol haqqille makko e fijundar yima am wona neɗɗo gollowo toppitotoɗo hoore mum toppito miññiraɓe mum ɓen toppito mawɓe mum ɓen o wona neɗɗo responsable neɗɗo so heɓi duuɓi 15 haray Allah taala ko halfinimo farillaji ɗi haray neɗɗon sallallahu alaihi wasallam sunnaji mum ni wattama e jungo makko non haray neɗɗo ta waɗu hoore mum neɗɗo la'if neɗɗo bulaw ɓende wosi neɗɗo woni ndugu se waccandi ko kiikala hakkandi o wonoyta neɗɗo inugol kañum kala ka so watte kanko wonta yeeso kala ka amete kanko senditata biyeji ɗin kala ka yimɓe waɗɗo programme yimugol e amgol ko kanko wonta sakitata haray ɗum ko haɗede moƴƴere noon haray mo kala welto e mum gurnaji ɗin juuta cellalji ɗin ɗuuɗa haray mo kala yo tinno innugol ko paykum si goɗɗo do heɓi duuɓi 15 awakka Allah subhanahu wa ta'ala do hare na o paykum ko way noon hare halfinama farillaji ɗin o halfinama sunnaji nelaɗon alayhi salatu wassalam jonno jeeya ko waltorte ɓattagol mawɓen ɓatto karamakoɓɓen ɓatto yimɓe marɓe haqqille ɓen ɓatto yimɓe soobeɓe ɓen ta soobe yagal ko taw neɗɗon hara mo kipi golle makko mo kipi ɓeygure makko nden mo kipi musidal makko ngal ko ɓe yimɓe soobeɓe ɓattete so tawi oɗo ko fimugol e yargol e yuppugol tuuba e heɗagol musique e waɗugol golle ko ala e laawol pottitoɗamo law hara neɗɗon yawanali mawɓen hara no jeeya e faljere molnade yawangol mawɓe mum ɓen ma yawangol karamakoɓe ma yawangol mawɓe fuu e inna a minen baba en amen ɓe waɗali ɗum ɓe darnali ɗo e ɓe waɗali ɗum joni immi an waɗa hare neɗɗo ko yettu Allah subhanahu wa ta'ala ko okkimo kon taw mawɓe no woodi ɓiɓɓe e nder ɗo aduna guluji ɓiɓɓe ko anda mawɓe mum no woodi woɓɓe go hara golle maɓɓe ko hoccugol ɓiɓɓe ko hawkete tum ka laawol ka pubel ɓikkoy ko hoccugol tum yaha naɓa ne'a heɓugol tum mawɓe taw ko dokkal Allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo ko e weltore mawɓe makko ɓen o yiɗa ɓe o yurmina ɓe hara o yawanali karamakoɓe ɓen kadi ko noon ko yoɓe weltane ko yoɓe du'ane wona yoɓe yawane yawangol mawɓe ɓen ko innugol ɓe janginali ɗum ɗum ɓe walitaki ɗum ɗum ɓe darnali ɗum ɗum yawangol karamakoɓe ɓen ko innugol haray woodi goɗɗum go ko ɓe famali fannuji ɗi ɓe wawa haray neɗɗo jon haqqille na yawan attiɓe moɓe ɗum ɗon si ɗumti yawani attiɓe moɓe woni ko kam mawɓe on karamakoɓe o harminante barki gandal ngal siko ka mawɓe o harminante barki mawɓe donc haray ko wondata on tigi karamakoɓe ɓen e mawɓe ɓen ko du'a e sadaqa e haray ɓe andintini wondema suka si tawi
jawdi ɗuuɗi ka jungo makko o heɓi tan yani suka on si tawi mo ɓondanimo jogagol dole suka yagal ngal e jogagol tan libre tawi mo mari jawdi ka jungo makko ɓen ɗum ɗo halkay mo sorenaki no ɓeydi ɗon hunde wotere haɗa woni piiji nayi ɗulle ko kasratul fitan wa qurbuha min ashab wa kasratu abwabiha fitnaji ɗin ɗuɗugol tawan neɗɗo rewɓe ɓortiɓe rewɓe ɓe renaki e rewɓe yeyoɓe hoore mum tawno cenɗe ɗen fuu e welugol heɗagol musique e welugol zugol musique yani fitnaji yano ɓatti neɗɗon dame mum ɗen no ɗuuɗi ɓen ɗum no haray halkay sukaɓeɓen ko heewi ɓayde andi musique fewɗo siko wano musique ji ɓoyare no joie wallina neɗɗon ko yimu tum kanko yo ekkito yimugol hara ɓe joanimo wallinanimo almuhim haray oɗo manhala ko ente suka yagal ko manhala hettuɗo hanɗo toppitade si tawi on ti welsindike mo o ninsay ɓeyni mo fiji ha nawi o anay ha o maayo fiji ha nawi o anay ha o maayo donc suka koyo tinno o wona jangowo o wona julɗo juulowo o wona gollowo o wona waɗowo sport toppito hoore mum harna yo heɓu tañji libre parce que so tawi on ti heɓi tañji libre o kipa ɓe miira makko ɓen o kipal mawɓe makko ɓen o watta sport o gollota o ekkito métier hande kadi o heɓa tañji libre yimɓe pooɗa mo naada no e piiji bonɗi eyi mi sikki aray ɗum ɗo no gasara tañji ko jonnoɗen kon timmi ma hara ɓattike timmugol hara hiɗen weltani e musidɓe men ɓen ɗo haray pullo wuro en ɗo e kala ɓe woni wallodirde fii wallitagol en fii sukaɓe men ɓen fii no ɓe famira kaɗo diina e fii no ɓe heɓira conseil ji mawɓe men ɓen e karamokoɓe men ɓen fii yo yimɓe ɓen wattu haqqille fii wota ɓe ninsu eɗon andi no jeeya e ko ninsinta goɗɗo tinna so heɓali ko wallitomo andintinamo fii ko nafatamo kon neɗɗo yaha ha o sutta piiji bonde o sutta fimugol o sutta yarugol o sutta ɗaɓɓugol rewɓe o yaha si o welsindama ha o fembi bonɗi yani fembo ko ɓenta ɗo woɓɓena rokko ɓena penci yimɓe no jogani ɗum inde buy o waɗa tatouage ka ɓandu makko o yaha o waɗa tufo waɗa kotani o waɗa jawe ayi fihon ɗum heɓali yimɓe ko innamo ɗum ɗo wattake donc hare ko minta ko en andinti sukaɓe men ɓe kala waɗɗo ella nodde mo inno yo ittu so waɗi jawo innemo yo ittu so fembike fembo bongo yetemo yo yahu ittu so fuɗɗi waɗde tatouage yetemo yo accu ɓayo gandi tatouage no woodi hara waɗugol ngol no hoyi kono ittugol ngol no satti tawa noon kadi a wata ittire no faali aɗan tawa no satti ittugol ngol ko ma ɓe sunna ɓandu on tigi ɗum joni no woɓɓe yaha hen ɗo ɗum sikka hande ɓay ko gros bras no tiiɗi ɓe jamma mo jammoje ɓe manta mo ha o ukko e mum o waɗa tatouage tawa ɗi wata woɓɓe tano waɗa jahe koyte kon yaare scorpion woɓɓe waɗa kulle woɓɓe feetuɓe go winda inɗe jatigi mum winda inde jatigi mum ka ɓandu mum e ayi fiyon ɗum o heɓali ko wallitomo donc haray jeeyi ko mawɓe men ɓen andintini en siɓɓe men ɓen enen fulɓe ɓen si goɗɗo fuɗi wadde ella andintinemo yimɓe men ɓe ɓurɓe heewde ɓen si andintinama ɓe jaɓay kono ma ya andintimo dow yimɓe e groupe ko ya noddu mo sera innamo musidɗo accu ɗum ɗo ittu ɗum ɗo ɓurɓe heewde ɓen sa waɗi sa anditiniɓe ɓe jaɓay e no jeeya kadi so hani anditude hande sa fembike ɗo fembo bongo a waɗi chainewol a waɗi kotani a waɗi jawe a tirike ɗo photowal haray hay si anga monti photowal ngal ta sikkugo hay ngal montike ɓay kokoente o réseau sociaux nayi jungo men woni ɓe jonnu en tun cenkun seeɗa ko gollitiren kono kamɓe jogii honno base de données on kamɓe jogii ɓe mari piiji ɗi joni noon anga femborike noon ma yay ɗo e fimugol sisa wutta curki tiro photoji a andi ke ɗum a sakiti adnaw janngo noon yo darde juulirɗe on yi juulirɗe darnede ɓenne ko an wonata imamu ka juulirde ɗon
fi hande a changi acci fembagol ɗum acci waɗugol jawe acci a suuɗi tatiyasjiɗi kono photo ji no marigoy joni ɓenni ko awonta salli julirde ma ko awonta imam andi ɓe jaɓoyta ɓe yaltino e photo ji ɗin a wirtoyta ma ɓeyna noon ko awonta député région men o gasoyta ma ɓeyna ko awonta chef quartier ɓayɗa andi ka innoɗa yawono hoore yimɓe ɓen wo yimɓe heɓay koynte ko rivalité woɓɓe ko yalta e contre ma même ton ɓe yaltino piiji ɗin ɓe wirtama tawa hande kadi gasata ta laawiki donc haɗa na enen woni jogaɗe ɗi piiji mo kala suɓu ko tiiro e ko publia e o réseau sociaux ɗum na e junngo men woni mo kala yo reeno bal tiragol photo ji ɗin hay tirugol ɓiɓɓe mum e biyenji mum ɗin publia yimɓe buy heɓi probléme ji e mum yimɓe piiji mon ɗi gollitire accon publiugol mantora adarni suudu woɓɓe kono gerdi ɗaɓɓino mbuuɗi duuɓi 50 no ɗaɓɓude ronko suudu an hen ɗa lansa ɗum heɓa ɓiɓɓe miɗɗo andi yimɓe musidɓe men miɗo andi ɓattiɓe jowo publiɓe ɓiɓɓe mum ka réseau sociaux ɓe heɓali yonterta ɓe mani taw ɓe ko siwtaɓe donc yimɓe yo accu ɗum nodd sa heɓi fayɓe nodduma ma ɓen teddiraɓe esiraɓe ma lanni ɓe duwanoɓe ma haalna siɓɓe ma ɓen a jibe ma fayɓe do accat tirugol ɓeygore ma fuu publia no wodi ko ka lissankoyente ayn gite andi ko onde arabu ɓen kamɓe ta ñanne ñamgol goɗɗo ni ko gite ɓeyata gite gaño gite lorrayɗe donc ɗum no lorrude yimɓe ɓe moƴƴa donc aɗa no jeeya ko walta sukaɓe men ɓen e heewugol janngol alquran on e heewugol waɗgol askar tarafayn nahar ko jangete ko mbimɓe kikiɗe e hebbingol horgol ngol on tene alhamisa ma sappo e tati sappo e nayi sappo e joyi ɗum ɗum wata jogitade sukaɓe ɓen wonti wawa muññade o janga siko gandal dina siko gandal développement gayno gandal e onno français anglais intake gandal yahude nasara ɓay woɓɓe inayi ko gandal yahude nasara na gandal yahude nasara ko gandal développement wiyete par ce que no janga ɗum ha accita aɗa meeɗal jangude darsu ko wiyete chrétien yagal donc gandal développement joni konti jangata o woni ko gandal développement woni ko gandal dina woni ko gandal métier haɗa jeeya ko walta neɗɗo on hebbingol howrugol ɗum ɗon no jeeya ko wallata neɗɗo on fiyo haqqille fi ɗaɓɓugol rewɓe iw e neɗɗo on masi ko jiwo haqqille ɗaɓɓugol worɓe iwa e neɗɗo on wonti hetta hoore mum o wana libre o waɗa métier makko ma o janga jande makko nden ha Allah subhanahu wa ta'ala jananimo o tigga haɗa kadi kala suka faala ɗo tiggude yo haalan siɓɓe makko ɓen si ɓe walitakimo yo haalan e weldiɓe makko ɓen si tawi ɓen no walitakimo yo haalan julɓe ɓe wondi ɓen ɓe Allah mo heɓa ɓen yimɓe yaltu e o jatagol kono noon ko wartagol jatagol ngol wartagol no heewi e muɗum en tori kala so Allah fewnen fonnen sukaɓe men ɓen haray mi raɓɓino miɗo ɗon tori Allah so nafi en ɗo darsuji nafira en darsuji karama ko men ɓen fuu feƴƴiɓe ɓen e wuro ɓen e feƴƴiɓe Allah yafoɓe wuro ɓen Allah so Allah renuɓe ɓeyda cellal ngal ɓe ɓeyda gandal ngal waɗa barke maɓɓe ɓeygureji ɗin Allah so Allah hollu en ko ɓuttinta ɓernde men ka ɓeygureji men e ka golle men e ka jawdi men e ka kawte men e ka leyɗe men ko ɓuttinta ɓernde men adna e lahar haray mi raɓɓino ɗo ko musidɗo mon Bara Idris assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin.